kelebihannya mesin ini juga ya kecil segini masih bisa cutting dan sudutnya nggak berubah. Kalau yang kayak Cina atau apa dia pasti berubah sudutnya kayak Kalau pakai bahan yang Korea atau apa itu harus pelan-pelan, soalnya kan daya rekatnya beda kayak ini pakai Cementa. Dua, Pak. Kelebihannya mesin ini juga ya kecil segini masih bisa cutting dan sudutnya nggak berubah. Kalau yang kayak Cina atau apa dia pasti berubah sudutnya ini kan tipis-tipis, ini masih bisa. Lapisannya nah itu di press sekali kira-kira misal 5 detik, nanti dicopot lapisannya plastiknya, di press lagi. Pertama press sama ini dulu. Sama lapisannya plastik. ini. Terus yang kedua di press tanpa lapisan biar lebih kuat. Ini ada kalau cuttingnya. Kalau cutting sih ini aja. Coba bawanya praktek sendiri. Nanti kalau udah cutting nanti baru banyak masukin. Registrasinya dia nggak bisa deteksi. Kemarin itu yang saya kita di error. Kalau muncul error mah mungkin registrasi mapnya itu kurang. Saya kasih kirim lagi. Bisa dikurangin. Kalau itu nggak ada. Sama pokoknya dia masuk di ini. Saya di apa rollnya. Di Surabaya ini. Kalau cutting kan bisa mepet sini juga bisa, tapi kalau ini harus di roll ini. Walaupun agak turun lagi ya. Iya, ini di sini kan. Iya. Iya, karena kemarin saya juga Surabaya. Gimana? Sebelah sini nggak bisa, sini nggak bisa. Atau harus di Harus yang samping kanan.
Ini kan ada kayak ya, saya enggak ya, terus posisinya roller harus di tanda biru-biru ini. Jadi kalau keluar ke sini dia bisa baca sensor tapi dia nggak mau uji ya. Misal ban A4 ya disesuaikan rollernya di sini kan apa, nanti kalau misal A3 iya. Nah untuk bahannya kalau cutting aja dia ngepres di rodanya bisa, tapi kalau misal mau print and cut dia nggak bisa ngepres di roda, jadi harus masuk di rollnya ini, jadi nggak boleh lebih di sini tapi harus masuk di sini. Sama sih, cuma itu bedanya pakai KPN. Selesai seperti itu, kemudian yang ini akan turun ke Biar kalau terus ini ada fungsi 1, 2, 3. Nah kalau fungsi untuk 1 sama 2 itu dia deteksi kalau banyak roll-rollan. Jadi dia cuma sensornya detek lebar bahannya aja, nggak sampai ke bawah. Kalau misal pakai bahan yang bisa 1x50 atau 50x50 bisa pilih yang situ. Jadi dia detek lebar bahan sama panjang bahan. Kalau misal bahan roll kan kalau pilih 3 kan malah disundung semua. Nah kalau bahan atap aja pakai 1. Terus untuk nentuin titik awal cuttingnya kita dari sini supaya cutting kita.
123. Ini untuk setting bahan materialnya, terus pos itu untuk tekanannya, pitch untuk kecepatan potongnya. Jadi misal 4. Nah, ini posnya 914. Terus bentuknya. Ya, sama apa lagi? Orang sama ya. Praktek Pak. Istilahnya kastanya udah beda. Kan kalau nggak di mirror dia nanti kebalik Mas.